Ya, ia ne tua le nei I tūlao le aso. Lulu le nei, ia vi I ai suafa o le lii, ia o le awauli ni nei New Zealand nei, au ki lani, ia leo wa te ala titi lava le afo le lua. Ia vi I ai le tua, whaatalofa, po I le porkalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu ia te oe, ia leo wa maua mai le porkalame, ia I le nei tūlaa, ia ai me se foi onisi fa penao na maua mai porkalame se taimi o iluma ia vi ia le tua le suafa mamaru ma suafa fa perpele suafa mawalunga o lo tatu wali o Yesu Keriso lo tatu faola fa talofa ma ufolofa tuai ia le porkalame ia te oe ia I le nei fiafi ia vi ia le li malo lava le soifo maua ia malo fo ile ono sai malo fa pale ia malo fo ile folau I manuia o le tua ia mai lava I maunga tele ia ole lo se pa ia tu pulanga la lovawa o alo mafanau se ia o lava I fana wichi le tatu watunu o Samoa I Samoa sifom Samoa sae ia ma le taape o so se Samoa I tu fio le nei na rolangi ia o fa pena no pia I malala ma papa au ai ma ma fio ai le pa ia ma le malu Samoa ia vi ia le li ia me se foi ia onisi ma watunu ia matunu ma vaenga ma no fonga uma lava e o atu ia le malo se o tatu wana leo le Global Kingdom TV vi ia le li ia sunga ile tamawhai whiau ia po le whaatonu foi ia le sunga ia pasta Mike Bretta ma le whatua ia Sarah ma nofo alo ia male ka le sia le lofutu noa ia I manu reua ia le lii ia mese foi o le tato ofisa tonu I o tahuhu nei ia vi ia le tua I to tonu lava o le shopping center o tau'u pe a whapea e te si la fia ia aukilani nei o tau'u ia pe ia ngai mai tono I Great South Road ngai mai tono o le shopping center mata mai lunga I o ia se fa solo ia ngai to Open Rose ai le io ola I le fale leo ia na ia vale mai ai le awala maua mai e tatu a ofisa fa salau o le Global Kingdom TV misalo ia mfai sunga fa tonu ia ona tuinatu ia te oile tres ia pem faifoingan watu lunga ia o tatou whasalaunga ia le tres ia molo si la fia Aleluia ai vi ia le lii ia whaaftai le tua whaatalo foi mau whalofat por kalame ia I le tama taitai por sunga toi ina ia freti ia male whaletua ia tise mare no foalo ia male kale sia I le ale lofatu no I mangele ia manisi o la I auki le nei ia mese foi ia o Samoa, Australia, o Hawaii ma Amerika ma Samoa I sa sae vi ia le tua ia olo ia te mata itai ia ne Reverend Elia Tavai ia ai mese foi ia o le loa o le tatu e ka le si o le tino Keriso le lofa tu noa vi ia I le li o lofa mfata lofa le pol kalame le nei fiafi matou taitai ia sunga ia iliafi ma le fartua por tina fai fiau foi a farfio ali e Sarah no fo alo e mese foi ia o le tomate chai ia pasta ai lau ma fartua ia Nancy fartulu ngata foi lea ia o matu chai ia kilani sunga pasta mtafala ia ma fartua ia tini sa vi ia le li ia o fo fat foi por kalame fa talo fatu au na pa ia malava le tua so se fata fai taulanga le tino Keriso le aingo Yesu whaatalofa lava ia te oe whaatalofa foi por kalame o Faugagana o le Malo Isaraelu le nei fiafi ia I ala leo umalava pe ia le ala leo ia le Maola Christian Network ia mate ngarurue toi maritina ia stofi taitasi mai le sifuru tai au o le sifuru rua I le auli whaatalofa mau folofa atu fo inisio ala leo tatu CKA ia mese foi le water flow o le toi fausia ia fatalo fatu ia te oe le nei fiafi ia le tatu por kalame ma le tatu wala leo ia vi ia le lii
Whatalofa tfoi por kalame i nei fiafi ta mama tainia onga umalava ia so se fale a onga ia so se a onga tuspa ia mai lava I presidente a onga ia ai mai se fo io fatonu a onga ia o pule a onga po ulu a onga ia o le Malo ia inga fa ia onga o fisa a onga taitasi ai mai se ia o tama matainia a onga whatalofa whapto fo isi a matua a onga o le TA partnership with KFC ia I one hanga ia whatalofa atu pia whai o e mai moa mai whatalofa foi whaptoa ia I le a onga I paptoe toe ia le ia malama Akape Bible College ia mese foi o le a onga I Manrasco ia vi ia le li ia mese o la umalava so se a onga tuspa ia o e mai moa mai ia whatalofa tia te o e malo na vale a onga o laptala la vale whai I mātou fuita mai tia onga ia mawhasenga pe a uma mātou a onga I pōta I tasi ia o le a onga I one hanga o lo mātou ngāru roe ai ia o le pōla songofua ma le pōla solua o le a onga I paptoe toe ma le a onga I Manrasco le a onga I paptoe toe o le pōla songofua o le pōla solua ma le pōla solulu ia o le a onga I Manrasco o le pōla songofua o le a solulu ma le a stofi nonga winga e lua po mātou o ne hanga tolu po le tatou wa onga I paptoe toe ai wha po le tatou wa onga I Manrasco ia whiriwhiri oi po whele a onga I te a onga ai ia ai malo lava e tala lava le whai malo lava le a onga malo lava fina finau I le tua malona fina ngalo o le mo foi se avanoa e anga ia tua I whale a onga e foi nisi a onga I lunga o le online ia le li pau lava le mea o le tatou malama I le fina ngalo le tua ma le upua le tua ia ina ia awani I whaatetele ai tulou awani I whaatetele ai na o le tatou I loa ia ai misi atoa ma le savadi o vai ma le ngalue o lima ma le whaongare lei o le mafaufau ia ma le whaongare lei o le taimi ia le upu foi le whapea masangi I tatou taunga matamata toi le porokalame o le tuu ia upu I lalo I tatou vai o le tuu o tatou upu ia I lalo tatou vai le kama kau wha whapea ngana ngai whaisi si wha o le whapalangi whai mai put our mouth into our feet nonga winga a toi wha Samoa wha sao lava te waita mai sisi a te ulau wha Samoa whai mai o le tuu o tatou ngutu I lalo I tatou vai nonga winga o le tuu o tatou tala I tatou vai wha anga ioi e vai ia ma wha anga ioi e lima o ke fia ma wad tangata whai tala lea put our mouth into our feet ia ai whaftai le tua e au ngā fwoi ngai tala whapenga wad perfecta leo Isaia perfecta whinga ne peye ma sau ma ai ma lor whaingonga tala ia ngai fua ma lo Isaraelu taimi nga ia o leo whalofa whaatalofa ngar porokalame ne I whaoloa whaatalofa ai sili a tatou o I upo le atua ese le maangai o le upo le atua mo oi mau mai tatou ma whaunga ngana o le Malo Isaraelu tatou porokalame nona ono sful ma le fitu lea ia le tatou tusi whaitaunga I lunga o le tatou screen sirisira ngi ai mau sa tusi pa ia I ngare me ngai te iai pa whainga te lau mau tala ange se tusi pa ia te oe kangole su e angia e le whainga tate re tatou mtaupu I le nei fiafi ma le nei aso whaftai le atua I rona alofa o te tala I le avanoa whaftai tele foi ia e le tali tonu ina pea ia o le au nanga le whaunga ngana o le Malo Isaraelu ia te au mani tina o le lava mai fo tina wha maruru atu o no nisi foi o tua ngia le malofia ia le lava malosi mai lava ia o te sau e whaipokalame e vi ai le li whaftai foi le CEO sunga ia Pastor Mike ia mo le avanoa tu ina mai ia mese foi whaftai tele ia te oe lo avanoa wa anga le ai wha avanoa o oe lava ia waina na whai tatou porokalame ai vi ia le li la usau ni statu talo le tua o le vi inga o le whamanu ma le whanetanga o le amene ma le osana e fo I umatu lava ia te oe o le vi inga ma le tapua inga ma le ta ele o matou loto ma o matou wanganga atoa ma le whaamaoni whailea mala e o la wafio whailea ma pale o la wafio whailea le li ie ma mea e mata ngō fie
ia te oe ma me oli ma fia ai lo fina ngalo i o matou o langa tapuai ma le o langa faafetaia lou alofa ma lou agalelei sili ese lou faamaoni ma lou matautia faafetai taitele le avanoa ua toe tatala o le alaleo nei faafetai le atua i le auaunaga o le valaauina o le faaliga faafetai foʻi le atua i le faasaosauina o le feʻau taulogologo o le feʻau le aliʻia o le malo iesu pai ona laveaina ai tagata faafetai tele i upega tafailagi faafetai le aliʻia i le auala o fesootaʻiga o lenei vaitau o atu ai lau afioga i lea tagata ma lea tagata o le tagata ua tatala lona loto tatala lana vaai tala lana faalogo ai le faalogo a le poto pe aʻo au afioga faamanuia mai lau afio le atua faamanuia atu i ou tagata faamanuia mai i le faasoa o lau upu o uma na iai le manuia ua iai le sosia ua iai le tamaʻoaiga ua iai le poto ua iai le atamai ma le mataʻisau ua iai le faamalologa o le faasaʻolotoga ua iai mea uma lava ma le faaolataga tautele le upu na liutino tagata faamanuia mai oe le faugagana o le malo Isaraelu lea o le asauni e faitau ma susuʻe faalogologo ai le aliʻia ma faasoa tasi mai lou mana agapaia vi ia oe faavavau lau faamalologa Iesu amene ma amene ma amene aleluia tulou faugana o le malo Isaraelu i lenei afiafi po lenei foʻi aso tofaina lua le nofoaiga tupu ma tapusuma le tolu ae fia fai tauina lava aga o nai foi upu ia taupusu tolu fai upu e fā ma le foi upu e lima faapea ua tu avia i luga o le mauga o semaraima o le mauga o efaraima ua faapea atu ieropoa moe ma Isaraelu uma ina faafogafoga mai ia iā te aʻu tou te lē o iloa ea na foaʻi mai e le aliʻi le atua o Isaraelu iā tavita le malo e pule ai iā Isaraelu e faavavau o ia ma ona taliʻi le feagaiga masima a koe faikauga faipoe fā ma le faipoe lima lua nofoaiga tupu ma taopoe sefulu ma le tolu ua tu avia i luga o le mauga o semaraima o i le mauga o efaraima ua faapea atu ieropoa moe ma Isaraelu uma na faafogafoga mai ia iā te aʻu faipoe lima tou te lē o iloa e ana foaʻi mai e le aliʻi le atua o Isaraelu iā tavita le malo e pule ai iā Isaraelu e faavavau o ia ma ona taliʻi i le feagaiga masima o lesi tatou tusi faitau o le tusi lea le Levatiko ma taupelua o le faipesuma le tolu Levatiko ma taupelua o le faipesulu ma le tolu Levatiko ma taupelua o le faipesulu ma le tolu faapea loga faitauina o taulaga uma foʻi i au taulaga i me ai e te faamasimaina i le masima aua le aunoa lau taulaga i me ai ma le masima o le feagaiga a lou atua o au taulaga uma e te avatu ma le masima koe faafofoga mai na tago e faitau atu a Levatiko e lua faipesuma le tolu o taulaga uma foʻi au taulaga i me ai e te faamasimaina i le masima aua le aunoa lau taulaga i me ai ma le masima o le feagaiga a lou atua o au taulaga uma e te avatu ma le masima ia o le sta tusi faitau o le tusi lea le numera sefulu ma le valu faipesefulu ma le iva numera sefulu valu faipesefulu ma le iva faapea lona faitauina o taulaga siʻi uma i mea paia e au maia e le fanauga Isaraelu i le aliʻi
Wa ufo ina lava ya te oe, maua tali'i, maua fafine whaatasi ma oe, o le tūra fono lea e whaavavau, o le whea ngainga maasima lea e whaavavau, i luma o lea li'i ya te oe mau whanau whaatasi ma oe. Ia koe whaitau atu. Numera sifuru valu, whaipa sifuru mareiva. Whaperon whaitau wina. O taulanga si i umai mea pa ia e au mai e whanaunga Isaraelu, i le ali'i wa ofo ina lava ya te oe maua tali'i maua whawhine whaatasi ma oe. O le tūra fono le whaavavau, o le whea ngainga maasima lea e whaavavau, i luma o le ali'i ya te oe mau whanau whaatasi ma oe. Ei maisi tosi e lua, au te le whaitau ina atu, a le la tau atu ya te oe. O le tusi lea o le lua Samuelu e fitus luas furtolu, ma le sifun ma le ono, ma le salamo e valu sifun ma le lua whaipo e tolu ma le whaipo e wha. Tulau. Lua Samuelu e fitu whaipo sifuru, Lua Samuelu mtau pe fitu whaipo sifuru lua su tolu ma le suma le ono, ma le salamo e valu sifun ma le iwa whaipo e tolu ma le whaipo e wha. O le lua Samuelu, fitu whaipo leo tau atua, so lua su tolu su wha, ma le salamo le valu iwa whaipo e tolu ma le wha. E leo ta ua mai eise masima, rea ka uma ieinga o le whea ngainga e wha vavau. O le whea ngainga e wha vavau, o le whea ngainga lea le atua marona nu o Isaraelu. O le whea ngainga lea ngā mai i a 𝚟𝚑𝚘𝚎. O le whea ngainga lea wha vavau. A o le whea ngainga lea wha vavau mo le si le fia e a mata ina e le tātou polo kalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le whea ngainga na osi mai luma. Na osi mai luma. Lea na o whaitau atua ai le tusi lea ale Leviticus, ma le tātou tusi whaitau lea o le tātou mta aupo, le tusi lea le lua nofo ai ngā tupu mta upisu tolu. A pēnanga o whaiako e amata le tātou porgalame o le tusi le lua Samuelu ma le tusi le salamu. E lo ta ua maisi whengainga masima lea tau mai le whengainga e whaavavau. Whengainga lea a le tua marona nu o Isaraelu langar kako porgalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. A o le la tatu tala noa i le nei fiafi le me tau o le taulanga masima. O le taulanga masima o le taulanga lea o le whengainga. O le whengainga lea o le whengainga e whaavavau. Ai tau i le whaiupu lea whai mai le whaiupu le lima le tatou tusi whai tau o le lua no whai ngā tupu e sfurtolu. Whaiupu e lima, whai mai. Tau te leilo a ea na fōa i mai e lea li i lea tua Isaraelu ya 𝚟𝚑𝚘𝚎, le Malo e pule a ya Isaraelu e whaavavau. Tau lo ma le lainga muri nga iai, o ia maona tali'i i le whea ngainga masima. Ai a ka koe fo i kua tuse Leviticus pe ngō whaikauinga aku. Leviticus e lua whaipasuma le tolu. O ngai ka umai a i ngā i a le ia le whengainga masima, o le taunga, o le au mainga muanga o le whengainga tauma iei le whengainga masima. Le na tātou a mata me ele i ngā whaasolo ko lele ia i ngai tusi e tusai ma le tātou mta upu i le Faugagana o le Malo Isaraelu i le nei fiafi. Ka koe fo i la le tusi lea leo whaeto i le Leviticus e lua, whaepasuma le tolu. O taulanga uma fo i au taulanga i me ai, e te wha masima i le masima. Aua le au noa lau taulanga i me ai ma le masima o le whea ngainga lo watua. O au taulanga uma e te avatu ma le masima. Mea le whakongu mai i. O le tala lea le tua, le whea whasoro kui lunga lau whaitau. O le whea ngainga lea le tua ngā au mai ai i le tangata o Arona. Ka tonu mai ai e le tua i mankuar kusi le Leviticus kako taritano noa lai titi le tusi le Leviticus. O le tusi lea e to tono tusinga mose i le tusinga whapentatuka mose. Po tusinga me ta o tusi whatura fono a mose.
Po tustusinga e o tustusinga whaatula whono tuspaia. Po tustusinga e o tustusinga mua tuspaia. Nongo winga o tuse lima mua tuspaia e kokongul tuse Levitiko. O tustusinga mua o tustusinga tula whono a Mose, na yer tuse Levitiko. Tustusinga e o tustusinga whaatula whono, po tuse Torah, tuse lima ia, tuse tula whono, i le tū mane ngana wha e Peru, le tonu tuse Levitiko. O le tusi la Levitiko, o le tusi lona toru le tuspaia. Ma foi tusi mua ke nese, tusi longa lua le soto, tusi longa toru lo Levitiko. Ke nese e soto Levitiko, no merate tonome, tusi ngai lima. Tusi la Levitiko, waya o inga i tonu ang tuspaia. Alela usosuang nei tite choe. Tusi la Levitiko, e sau I kongo le upu Leviticus comes from the word Levi, or Levi. Le upu nga e chau le au was taulanga. Was taulanga, whainga taulanga, tongiola, o le whaoratanga, I le taimi o le whenga tuai. Al tusi la Levitiko, e paanga lei ma whawhia ngai ma ainga lei ma tusi e Peru, pe ango whak mua I fo tato ala leo, I le whia ngai ngā fau. Tusi la ia Levitiko e tana noa mai o se taulanga sili, whai taulanga mu, taulanga ngasala, taulanga whapenga. Taulanga le whai whaatino. Al taulanga le tana noa mai ai, koe au mai lava e le tusi e Peru wha maungia mai taulanga ia, ma le whai taulanga siri o Yesu Keriso, ma le taulanga mai ai e tasi, na whai a Yesu. Tato fo ila I tato mta upu, o le taulanga lea, o le taulanga masima, o le whea ngainga lea tua, ma Isaraelu e whaavavau. Lea nga au mai mo tusi Levitiko le kwa whai kauai, nga waku ia Arona le whai taulanga. Arona le whai taulanga. O le priest, po le high priest, po le whai taulanga sidi, le Arona. Pai maino na ia, o le taulanga na mangingoa nga. Whai mai o taulanga lava iau taulanga o mea e ai. Whai mai e te wha masima I le masima. Aua le au noa lau taulanga I mea ai ma le masima o le whea ngainga aloua tua o taulanga e te avatu ma le masima. O le kaulanga na le mea ai e whai le masima. Aua le whakongunga rea, aua ngi misi le kaulanga o mea ai ma le masima. Ia iai a le masima le kaulanga o mea ai. So si kaulanga I ke avaku, o le kaulanga e aua ngi misi le masima. Aisea, langa desa wai I whai mai, o le masima o le whea ngainga lea a lea tua, o le whea ngainga lea tua. O le whea ngainga lea tua mai, o le whea ngainga lea tua lea o whai mai. This is the covenant of God. The covenant of the salt is the covenant of God. O mea ai, o taulanga o mea ai, e ku'u iai ma le masima, a whai le kauranga, awangi I misi le masima langa o le whengainga lea ua whetalai mai ai lea tua, lea ua osi mai ai lea tua. Ka kosi I mai rola ia I le numera sumar valfa upo e sifun mariva. Sorry, vai po lus fulu. O taulanga si umai mea pa ia e au mai e whanaunga Isaraelu I le alii ua fo ina lava ia te oe. Ma ua tali I maua fine whaatasi ma oe. O le tūla fono lea e whaavavau. O le whea ngainga masima lea e whaavavau. I luma o le alii ia te oe mau whanau whaatasi ma oe. Ka kalungoa le kiki na I le vaenga lea. O le tusi lea numera su valu whai su iwa ma lusfuru, a lusfuru lea na o whai taua tua. Whai maino na ia o le taulanga sii. O taulanga sii umai mea e au mai ai le whanaunga Isaraelu I le alii.
taulanga si kilo kulola ia ole ada winga le upu taulanga si nga fai e ngai to ina sa mo le taulanga si ya ai ke o kilo kunga ole upu fa palangi e sa ole upu le ole eve offering eve H-E-A-V-E eve offering ole o kilo ada winga le upu le ole eve ida nganang kusietus pa ia mai le nga pong kusietus pa ia de e Peru, sawa ele lingi, sawa ele Latina, Aramaika, sawa ele Ingirisim, sawa ele fai mai ore mangai ana fa liwinga ngai ko inga war pe ore Old King James le sawa ele upu fai mai nona ia ore taulanga lea so se taulanga fai ele nu ole tua fai mai ore taulanga si o le taulanga le fai mai o le taulanga fai mai e tu'u iai le malosi atoa pe fai ai se mea ma le loto atoa fai mai o le the meaning of this is to lift and hold something heavy with great effort. O le mea e fai i le atua, e fai, e fa pena ona iai ma le loto, ma le manatu, ma le malosi, ma le nganga atoa. O la e fai o se mea e vatu i le atua. A fai mai la, a kangola e si i se mea mamafa, e a o ina i tutono fatfai ngā ruenga. Ai kango e si se mea mamafa e o le si inga o le mea mamafa e le ngaka i ngā e fai i le techniques si inga o le mea mamafa nge i mapunga lo kua pe ngau lo kua ai fai la a e laku la si se mea mamafa kula fongo lava ngumera kasi ko kongo sus farfinga ruenga meka o le health and safety i e wha o ngā le leilo ma fau ke le i fai sa ngai o inga nango winga na e tu a toa iai le loto, tu a toa iai le mafau, tu a toa iai ma le langona o tangata i nga mele la fai. O le winga ngā o le taulanga si i nga ngā fai ngai ko inga. Taulanga e si i mai ma le loto a toa. Fai ma le loto a toa. Aua tau ngā fai, ngā fai. Na mai lona ia o le taulanga si i lea, ai sau lalo le taulanga si i lea, fai mai o le taulanga o le whea ngainga e whaavavau, o le taulanga masima. Ane saua ia, o taulanga si i umai me pa ia, e au mai e le whanaunga Isaraelu i lea lii. O ofo ina lava ia te oe maua tari i maua whine whaatasi ma oe, o le tūla fono le whaavavau, o le whea ngainga masima lea e whaavavau. I luma o lea lii i a te oe mau whanau whaatasi ma oe. A au mai so se kaulanga pa ia, si i mai se kaulanga pa ia, whai mai, e au mai e whanaunga Isaraelu e ave i lea lii, saudola i whai mai, ua ofo ina lava i a te oe mau atali i mau awhawhine. Nea, ne kala moa i, whetalinga lea lea tuanga a au mai a arona, ne pe fai kau mai fai poe valu fa saua ia. Mai u fetalai mai fo ile li ia arona fa uta saua e rola ia saua kau mai ar sfuluiva ma lus fulu saua lalo le luakas ta solo mai lalo le fainga ne o le taulanga si taulanga pa ia mea umalava wa avaku ia ki oe mau wakali i mau wafinge o le taulanga lea o le whea ngainga e whaavavau saua e role i lalo le si mene whai mai o le whea ngainga ma sima o le whea ngainga lea e whaavavau i luma o lea lii nangana lea i uma o kaunga e lau aku i si mea ia a le lau vave e lau tala mea lea o le whea ngainga ma sima o le whea ngainga e whaavavau o le whea ngainga lea tua malona nu o Isaraelu o le whea ngainga e whai luma o lea tua ia so umalava nanga umang o kaone lau watu ia mafua anga ma winga o le whea ngainga masima
Ngako koe loa tiri rola i o le mea lea, wa au mai e le tua ia i le whai taulanga po le usi taulanga o le tangata o le tangata le o Arona, tulo. Tato foi mera le i tato tusi whai tau, o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Whai upe lima o le tusi rea e lunga i, lua na whai ngā tupu. Tau pisu tolu, whai upe lima. Tau te leilo e ana fua i mai ele li ile atua Isaraelu ia 𝚟𝚑𝚍𝚎 le Malo e pulea ia Isaraelu e whaavavau o ia mauna tali ile wheangainga masima. Ane uka mai i 𝚟𝚑𝚍𝚎 ane uka mai numai o ia Arona o le staulanga. O le staulanga. O 𝚟𝚑𝚍𝚎 o le tupu. Hallelujah. O 𝚟𝚑𝚍𝚎 o le tupu. A o Arona o le staulanga. O le wheangainga e whaavavau. O le wheangainga e whaavavau. O le wheangainga e masima. Lea le saua i vaenga nea. O le mea leo te fia tara noa ai le nei fiafi leo o kau wha malama le titi atu vaenga tuspa ia. O le Faugagana o le Malo Isaraelu. O leo ke fia kala ngoa i le mea ta o le taulanga o le wheangainga e whaavavau. O le taulanga o le wheangainga e whaavavau. Mantua le talale le atua nga whai mo ia Arona. Nengo fa mama ko le vetiko man tu se numera. Nango kusinga kusi tu la fono. Nango winga le upu numera jona tu spa ia numeri sa ma de upu tu se tu spa ia o le numera nga o le fa numera ina o le no o le fa tawina o le no mankuala ai fa taw mai so tu se numera e lua ia fa taw ngo le no ngai fa ka wai o me ka o census tu singa ingoa fa taw ngai le vaenga mua le amatanga o le tusi numera ma koe whaikaunga o le ngu i le vaenga muri o le tusi le numera no mea ngā ne te tau whamamlamala titi atu le vaenga lea ia i le tusi mai a le atua i tusi o lantu la fono ai au mai i le tatum ta upu o le taulanga o le wheangainga e whaavavau o le taulanga o le wheangainga e whaavavau o le taulanga lea o le taulanga i me ai ku'u iai mare masima. Ku'u iai mare masima. O ke kilo kula la iai ai. O le malie i o le wheangainga le na kakukalangoa i le ngeia fiafi. Awa o wheangainga e mate leo tala noa tele i wheangainga i na solulu. Ai fia manino atili o le mate tala noa i tai au. Ia i le stofi o vai 𝚟𝚑𝚎𝚎 se i vangana ua le eise por kalame o stofi vai 𝚟𝚑𝚎𝚎 o le tala no ai le atua o le wheangainga po le atua o wheangainga i le tatu wala leo le Maola Christian Network ia stofi 𝚟𝚎𝚎 o le wheangainga lea o le wheangainga le atua malona no Isaraelu a mai mua i lo staulanga ma au mai nonga lua o tau mai i le tupo o 𝚟𝚑𝚎 o le whengainga ne lau taratara noa lai tita tua ingai vaenga ia o le mafua anga o le whengainga ua whai ma whengainga e whaavavau ai sau le whengainga e whaavavau i lava ia i le aso le nei i le Faugagana o le Malo Isaraelu o le whengainga i le mea ai ma le masima a tatou malamalama i upo tuspa ia ma tara noa mai le atua i lona nuu ma tara noa mai le atua i lana fionga pa ia ona tatou manino le malamalama mau le tatou malosi mau le tatou fia ma le tatou ori tatou te tapua ia i mawhai viinga ia ma tatou fia i auna i le atua o le whengainga le o le whengainga o le masima o le whengainga i whaavavau e lua se furu le lei mafua anga o le whengainga lea o kango vava ai le ngari paunga a tonu e umaku lua se furu lea ia whakau i le mare umar kako kaimi. O le whengainga lea, peongo whai atu. O le ngeia stofi le mta upo le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le taulanga o le whengainga e whaavavau. So, ia mai tau mai nana mahenga lea. O le taulanga o le whengainga e whaavavau. Offering or sacrifice is a
covenant forever. Covenant forever, or it's the everlasting covenant. It's forever. Mafuanga mo mua o le whengainga o le masima, e whai ai ma whengainga e whaavavau. Ngā lainga whai maile atua e whai ma whengainga e whaavavau. Mafuanga mo mua, e whai loa mai ai le tautonga e whaavavau, o le osi taulanga ma 𝚟𝚑𝚑𝚑𝗏 le tupu o Isaraelu. E whai loa mai ai le tautonga e whaavavau, o le promise, whai mai o le everlasting promise, for the promise forever. O le whai loa mai lea o le tautonga e whaavavau, a le osi taulanga ma le 𝚟𝚑𝚑𝚑𝗏 le tupu o Isaraelu. O le osi taulanga ma le 𝚟𝚑𝚑𝚑𝗏 whaatupu o Isaraelu. I lava i le vaenga leo le Faugagana o le Malo Isaraelu. Lua vaenga e lua. E whai loa mai ai o le whengainga wa uma o na whaia e tu mau e le suia e malosi e whaavavau. E whai loa mai ai o le whengainga wa uma o na whaia. It's already been done. E tu mau e le suia. It will be forever. It will remain as it is. It's unchangeable. E le mawhai o suia. Mai whai mai e malosi e whaavavau. E me ku mau alonga malosi e whaavavau. And it is a powerful covenant. It is a powerful covenant. Ale malosi o le whengainga lea. E whaavavau. It's forever. Pengo whaiaku. Whengainga lea o le masima. Anga tolu. E whai loa mai ai le malama o le lalolangi. Koso mai a. Koso mai ai lumai o le mātai o e 5.4. Pa solo nge i lalo. Kou o masima le lalolangi o kou ka whai e mai masima pa whai mangaro masima pere se me wha mai ai. Ngā e reise au ngā e koe mawai. Reise me koe whai ai. Ngā ngu wha poko poko ma. Kiai. Kiai whafu. Ai sau e i whai mai. Sau e ro o tau o le malama lamo le lalolangi o tau. O tau o le malama. O le masima na e wha i loa mai ai le malama lama. Me wha. E wha i loa mai ai le mautu ma le mauwaa. Wha i loa mai ai le mautu ma le mauwaa. O le whengainga. Wha i loa mai ai. Wha i loa mai ai is a solid rock powerful covenant. Lima. E lave ai ai mai le oso whai mai o Malo. Ma le whewaiwai ai o whapotopotonga. Ma tau ai e te ai a mionga tangata ma mea e whaasanga tau mai. O ni maunga le tuspa nanga e puput kako kaimi. Lea e karangoa mai e tusere matai o e 5.4 whaasolangi inalo. O le winga ngang whai mai e Yesu. Lea rako e laku me 5. E lave ai mai ai le oso whai mai o Malo. Ma le whewaiwai ai o whaapotopotonga. Ma tau ai e te ai a mionga tangata ma me whaasanga tau mai. A mionga tangata ma me whaasanga tau mai. Alo winga ngapa e koe whaitau mai kanko susu e na titi mātai o e 5.4. Vai poiongo, vai ngai ongo. Le mafua anga o whaavavau o le whengainga o le masima. E o awai o na tangata e tu ina atu mea ya te ina ia aua ne i lusi pe le iloa ai le o ona, le flavor, le salty, or saltiness. E o awai o na tangata e tu ina atu mea ya te ina ia aua ne i lusi pe le iloa le flavor po le o ona o le masima.
awane i le loa pe awane i lusi. E o ma wha manatu ai le nuu o le atua o le mea ai ma le masima wa umang ku whaakasi o si e whea ngainga e tuu ina atu mea lava inga i awange i lusi pe le loa. Tu ina atu mea i le li. Tau whai ne me e fitu. Ma fuanga o le whea ngainga masima e whaavavau ai. Whai mai o le taulanga mea ai ma le masima e loa ai le mafutanga tu whaatasi e le mawhai o na motusia me tau o le binding commitments. O le taulanga o le mea ai ma le masima e loa le ai ia le mafutanga tu whaatasi e le mwhainko e mokusia. Le osi le whea ngainga. O le mea ai ma le masima ku whaakasi la ia whingā ngano ngau le atua e whaailoa me i le mafutanga mawhanawhana wa umano sia e lema whai on toi suia au lunga na kiki aku whai mai tuu mea i le atua e lema whai i ngā lusi masima lema whai ngā lusi le onga le masima sauro nalo i a kuulai le atua wa maopo le mafukanga e lema whai on koe moksia mafuanga no na valu e failo ai le mafutanga wa umano sia ma fa mausali ina ya e failo ai le mafutanga wa umango sia ma wa fa mausali ina wa umanga kauko the promise to each other wa umango sia fenga mausali fenga wa mkwa malosi iva mafo anga o le whaavavau o le whea ngainga masima e whaailoa ai le whaonga ina o le masima o le whea ngainga e whaasau ina pe lona pui le leia e whaavavau e whaailoa ai le whaonga ina o le masima o le whea ngainga e whaasau ina pe lona pui le lei preserve o preservative whaailoa mai ai o le whea ngainga lea sau lo le masima i le mea ai e longa puipuinga ma ma le lei longa puipuinga e whaavavau te ilonga e umang whaonga taulanga te ilonga e umang whaonga le mea ai te ilonga fo e ka ke ka ngofe ka mwhai e separate le masima ma le mea ai ia o ngā umana i o longa le lei. Ai a ku whaakasi ar whenga inga lea e whaavavaua e ku mau longa le lei, e ku mau longa malosi, e ku mau e whaavavau. Sifuru, mafuanga sifuru, e whaailoa ai le whaamalo longa ma le whaamamaina. E whaailoa ai le whaamalo longa ma le whaamamaina, lua le tupu e lua. Fai po sifuru iwa ma le lua. Nako ia kako e saia i ngai, mako o i ngai whawha, mako o i ngai le vai lea, tau me lua tupu. Kaka i saia i ngai, o mai kaka ngu whai mai o ngu ngim kwa rafrafua, e rea mase me, e o i vai e onga, e mako vai ngane, e le whenga i ngoisi se okie, e ingoro kaka okie e onga. Lako roa ia pēwhai tau iei. Lako roa e saia whai mai, a mai se pou fau, mai se tānoa fau, lu i ingi masi mai kong. Ano le ia ruru ia i ore vai, mai ore whengu e naua okei le vai, ure koe o kisis. Maumang, ruru ia ni masi ma. Pai loa mai ei wha mano longa ma wha maina. Ma wha oratanga, e o lai. Tau sukasi, ma fuang sukasi. E wha ai loa ai le tapua inga moni le atua soifua e toa tasi, o le mafutanga o sia. Mai o le true worship, only one God. True worship, a worship God with, or worship God from truth and spirit, or with truth and spirit.
e whaailoa mai ai le mafutanga lea, o le mafutanga lea, pe o ngofai aku, e whaailoa mai ai le vaenga ne sukasi, le tapua inga moni le tua e toa tasi, o le whea ngainga wo sia, e leise sia kua. Leise sia kua. Kasi ale tua. A kapua ira tangata ma le tua. Pe tapua ira tangata i le tua, e tapua i le nganga atoa ma le wha maoni. O ngā fiore ma saude tua tapua inga. O ngā ngofo le wha pea i le mafutanga. Mafutanga vāvala lata. Tapua inga moni na ngā. Ele o tapua ina moni ni ma ngai o pese fou. Ele reanga pese fou. Ma ngai o le whapalangi o pese. Ma ngai o le ngai o le leo ke kele o me wha iri. Ma ngai a ia a lae le isi atua le ma mao le atua le winga ngā. Tau langa o le ma sima le ku whakasi ma le mea ai. A whaile tau langa ia saude atua, ia fio mai le atua. Le tau langa o le vi inga, le tau langa o le tapua inga. Wha ai loa i tapua inga moni. Le tua moni e tua tasi, i reise sia kua. Sukolu asulua, o le ata o le taulanga i le soifua, ma le maliu o Yesu, e mo le vi inga o lona atua, amin lon tama. For God's glory. O le ata o le soifuanga, ma le maliu o Yesu. E whaai loa ai le vi inga o le atua. O le soifuanga wa tu whaatasi ma le maliu. Soifuanga ma le maliu. Soifuanga ma le maliu. Soifuanga ma le maliu wa tu whaatasi. Ia maua lunga i se vi inga o le atua. Ma whaai loa ai le mamanu o le atua. Sukoru, e whaai loa mai ai le nā tula o le maadienga e whaavavau. No. The nature of the promise forever. E whaai loa mai ai le natura o le malienga, the agreement. Sorry, the nature of the everlasting agreement. Whaai loa mai ai le malienga e whaavavau. Malienga le vae lua, ko lua. Ai whaai loa mai e le mea ai mani masima. Nea a koe kuku mai kau wha mamana keki. Whai loa mai e whaspovi mani masima ne kongu. Ko iei mani masima. I kukongo le paero masima. So wha, e whai loa mai ai i ona tangata na maona soo e tatau o na ngā rulue i ngā ruenga la veai na tō fia o i matau fia le ma fau ua leanga ma a fia i le lalolangi ang sala. E whaai loa mai ai i tangata o le atua, koso mai lava i luma, ma so o ngā oa o Yesu, ma so o leia mukako oa o mai oa o ngā so o Yesu, ma oa o ngā Yesu, whaai loa mai ai, ka kaung kako ngā rulue ngā ruenga la vea ai, peo ngā la vea i e masima ne mea ai for a long period of time. E la vea i e ka kou tangata, ma ka kou kao fia de ma fau de anga o tangata, ua a fia le lalolangi ang sana. E tu o se whenga inga le ele. I'm sorry, le whaunga ngana o le Malo Isaraelu. Le whenga inga le o le masima. Kau ang kako whaia ngā ruenga la vea i tangata. Ma kako kau fia mai tangata i le ma fau de anga. Bo whaale anga inga ma fia i le lalolangi ang sana. So lima, e whaailoa mai e le masima, le mana ma le malosi e 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘, a powerful symbol of resistance. E whaailoa mai e le masima, le mana ma le malosi e 𝚟𝚑𝚎𝚘. Saura le masima e pui le mea ai. E le ngakanga, o le pui ngā koa le masima i le mea ai se tulo. Pui ngā koa, o le ke e a koe bacterias. Sau mai e protect e lave ina ai mai le oso fai mai mai e fai lo mai e masima le mana ma le malo se te atuai fight against lave ai
Suongo, e wha loa ai le tāua o le tangata e whai ma fianga lei, ma wha manuyanga mo isi. E wha loa ai le tāua o le tangata e whai ma fianga le lei. Good influence. Ma wha manuyanga mo nisi. And be a blessing to others. Whailoa mai ei ke e aku, whailoa mai ei le ngā ruenga mo isi, whailoa mai ei le mea nea o le a fianga le lei, o le o langa o au, a whai e whai au ma malama, whai au ma masima i le lanurangi. Whailoa kuai, e la vea ina ingisi, ma whaola inga ingisi, ma whai au ma whaamanguyanga isi, whai foi oe ma whaamanguyanga isi. So fitu, e whaailoa ai le whea ngainga e whaavau, o le whea ngainga leo le masima, e whai lumo i ova i aso umalawa. Nana ukoi fo i koe roe le numeranga sifuru valu whai upo e, so iwa mali lu sifuru lengo whai kaua ku, nga matai. So fiku, e whaailoa ai o le whea ngainga e whaavau, o le whea ngainga le masima, e whai lumo i ova i aso umalawa. Mene ni mga o maile tue longo Isaraelu. Fai fe ngainga ne or fai me ai mana masima e fai se fe ngainga e fa vau fai so ma so se aso e fai ai ko ki fai de aso rea ai ongi misi masima na ai misi ron masima wole a ko fe ngainga ne na fe mai de kusen ngumela ai fai luma ole tua so o mafukanga malosi mana de vao de kama markinga de vao de fai fi au mare kalesia de vao tangata ma menga kau ko ai de vau chai ma ngo malo me fa penga mafutanga ele mukia malosi ai fai do mole tu so lava au ole fo tuanga fo ngan ole malo Isaraelu no mafukanga ai fai do mole tu fa mole ole fai ko ole tu en ki fiu fai ko ole tu pe ole ne aole pe sulu mai fai ele sulu ia fai ngoki ki do ai de populo le tu ia o mau ele fai unha pula yeses sir fia o mai le tu so valu e au mai ai le puipuinga i le tino loto maleanganga preservative or preservation ngo fakwai ole fia nginga le e mai ai le puipuinga le lei ai ako mai le tangata ole fia nginga le ale tua manona alo Yesu Keriso e pui le lei tato kingo loko mafofau anganga alo siakoa me uma suiva e fai lo ai le manu malo i le lalolangi ma tayo e lima sukoru kele o ngawinga manu malo i le lalolangi adea kava lo masima me ai fingan lo le tua e ko yai ma se me o pa il me ai mene fega ngane kava ko a fifi a ko al masima e ko yai e fai lo ile manu malo pa masima pa uma fa penga o e ma o pe ka ko lo ka ko fa vai ile papa mautu o Yesu Keriso pule e ko ka ko langa ka ko ka mang malo nangang koe kumang malo chacho wali melos fulu e fai lo ai le malo si o le paleni o le fa maina o le fulu ese ina male puipuia purity o le cleanness o le balance o le powerful and to preserve or to say fai lo ai le malosi o le paleni le lei o le whaamamaina o le fufulu esea male puipuia le lei o le whaungangana o le malo Isaraelu na whaomaku o le whea ngainga lea le whaavavau le tatara no ai o le whea ngainga le masima whai le mea ai mare masima fai ma fea ngainga e whaavavau. Na o mai mua, na o mai a rona, le whai tauranga. Na o mai longa lua,
ngā mai ia ka vika mo ngā kali. O le whengainga nea, ngā wha wau mai le whengainga nea. Ai au mai me lua le whengainga māsima. Le au mai mua, pe ngō whai atu, e au mai le whai taulanga po le uskaulanga, e au mai nunga lua, e au mai i le tupo o tā vita. Ai mangkua, wha au matua i tatou porkalami, mana tua, o vaenga ia e lua, ia mawha penga ia e lua, o Yesu Keriso, i le tusia le e peru, o ia o le whai taulanga siri siri. He is a great high priest. Le ngaka inga, o Yesu, o ia o le tupu o tupu. He is the King of Kings. O le whaungangana o le Malo Isaraelu, o le whengainga i whaavavau, o le whengainga lea lea tua. I le masima o le whengainga malona nu, e osi whaatasi, ia o mai mua mua, e whailoa mai ai o Yesu. Au mai ngalonga lua, e whailoa mai ai o Yesu. Au mai mua mua, so se koe ngā whengainga lava i le whengainga tuai. O mea uma lava i le whengainga lea tua malonga ngu, e au ngā kasi ai a Yesu. So se au mainga fo ia, o se koe ngā whengainga lava, o le a lava in fact ngā le kasi fo ia, a whamanatu atu, kai au, karangoa hakile i whengainga. So se koe ngā mea lava i le whengainga fou lava, ngā le whengainga le in the New Testament, o le whaikauranga siri o Yesu. Whaaupuka ko paungangana o le Malo Isaraelu nei aso. O le taulanga, o le whengainga e whaavavau. Taulanga. Nga practice mai ai le nu o le atua i le amakanga. Lea lava e kau practice lava e ngai isi o tato uso a kerusiano. A o le whengainga ne kau practice mai le whengainga tuai. Mo umanga whaia Yesu le taulanga mai a ea. Ne taulanga tasi a yafe. Taulanga lea mo oe mao mai tātou lava. Taulanga lea wa lava matatoe. Le taulanga lea o le taulanga o le whengainga e whaavavau. Pea whai kako kei loa. O le whaungangana o le Malo Isaraelu. Ngā alang kako i, ngā kako i loa mai ai mea lava o kako mangui ai. O ngā o le taulanga kau a maka mai le makanga. Ni mere o le tiura le tua malonga ngu. Ele i whapea ngā wa ai piko kasi, masida sida piko kasi le tua ngā o longa ngu o Isaraelu. Le ai o le winga konga o kako whaungangana o le Malo Isaraelu. Si kako i loa kili. Po se ane ngā ringa a mata mai le tua i lona nuu. A mata mai le tua i le whengainga tuai. Ai whaatiro lau mea uma. E la vea ai mare whaamanianga mo oe mao mai tato uma. O le taulanga le anka wa maka mai pengo whai aku. O le taulanga ngā wa uma ngā o sia Yesu. Wa vea ai Yesu Keriso mari ima whaola. O le whaavau ngā o le tato whengainga. Ei on kalangoa le atua ilona nu o Isaraelu. I le whengainga o le mea ai mare masima. O le whengainga e whaavavau. Whaamanuia te ratu le atua ia te oe. Anu maavele upua le tua o le taulanga o le whengainga i whaavavau. Ia leo tau whaautu tatou taranoa wa tele i le whengainga leo o whai mai o le whengainga le tua malona nu o Isaraelu. A maka mai whaikauranga sau i kupu maka ngaka o more ngu a maka whaabautu mai i le whengainga mea ai. Ma le whengainga masima o le whengainga i whaavavau. Ta maa whaafitai tele lava. Ai lau upu whaftai au tangata, whaftai le atua i lau ngangpa ia, whaftai fo i lau whaamanolonga i o mātou tino, whaftai tele i au awa onga, uman ngā ruenga tangata tui nā turi ngā ruenga lilo, ale mana o lau ngangpa ia, whapupula tili le ie, lau whina ngalo a lofa le whaunga ngana o le malo lea, mo i mātou au tangata, whamanuia si o mātou atunu pele i Samoa, lofangia, o mātou tai le ie masi o mātou atunu le ngata i Samoa, ai so se Samoa o ta ape whamanuia, ia le ie pa anga masani a le atua o se whengainga, whamanuia fui pa anga uma a le Global Kingdom TV. Whamanuia lau au nea Pastor Mike Masara ma le no Foalo, ma le ka le sia mese folo au nea Freti, wharitua ma le ka le sia manuia i mātou uma, whamanuia le ka le sia the Prince of Peace, a inga umalava le ie mese foi na tau
mo le vanoa mai mo mai ai fa manuia tamaitia onga ma onga tuspaia o macho matua fa manuia o macho ainga fa manuia lo tala le fa manuia lo no Isaraelu tama fa manuia i macho umai por kalame o toyo ne fiafi ma ne vai yaso ke ya te o le viinga fa mangalo fo so macho se ono o Yesu le wole ma vala au tuai nei amen ma amen lo fa tere atu ya te o fa tere lava malo wa vanoa fa tele fa manuia le tu ya to e tusa o la fa fonga malau mai mo mai ya manuia o fo fonga to ne yaso e mese fo ne va yaso tato to e fete pa i lunga o tato wala leo taimi masani por kalame masani i le naso ruru pe avatu ye le tu lo to so fu mo tato wola al taimi nei fa to fa ina so fua Faugagana o le Malo Isaraelu. God bless you all. Shalom, shalom.